Saluton al vi ĉiuj. Saluton al vi ĉiuj. ni daŭrigu. Ni bezonas esti certa ke ni povas fari ekzamenon aŭ ekzameneton nivelo A du. Do mi trovis la plej bonajn ekzamenetojn kiun mi povis trovi. Do, ni daŭrigu. Mi solvos la demandojn kaj poste ni kontrolos la solvojn, ĉu ne? Do, kvin, unue mi ŝatus danki edukato.net kaj la aŭtoro Beatriz Alee por la lerndemandojn. Do, ni daŭrigu. Ĉu vi konas faman Esperanto-kursejon en Francujo? Ĉu vi konas fama Esperanto? Nu, estas transitiva verbo koni. Ĉu vi konas min? Ĉu vi konas vin? Do, la unua solvo estas ke la solvo estas unu numero unu aŭ numero tri faman. Ĉu vi konas faman Esperanto-kursejon? Jes, en Francujo aŭ en Francujon. Nun, mi scias, mi pensas ke ĉi tio estas la ĝusta solvo, ĉar vi ne simple iras al ĉi tiun lokon. La kursejon simple ekzistas en Francujo, do mi kredas ke la solvo estas numero unu. Do mi aldonas literon post numero unu. Pardonu. Do ni daŭrigu. Ĝi troviĝas sude de Poeters kaj oni nomas ĝin. Jes, oni nomas ĝin. Ne estas solvo tri. Ĝin. Nun. Mi ne instruis al vi antaŭe pli pri ĉi tiu pri ĉi tiaj frazoj. Sed ni ne bezonas du akuzativojn ĉi tie, do la solvo estas du. En la eble kiam ni komencos nivelo B1, mi instruos vin pli pri ĉi tiuj frazoj kiel ĉi tiu. Bone, ni daŭrigu. Mi korektas la tekston, estas mia eraro. Do, kio okazis? Mia komputilo malrapidas iomete. Kio okazis? Bone. La nomo kvin petalo signifas floro. Nun, ni bezonas akuzativon ĉi tie, do estas unu aŭ tri. Kiu havas kvin petalojn? Nun, mi kredas ke kiam ni uzas la kiu vorto aŭ kiuj vortoj kia kaj ni samtempe en la sama subfrazo uzas la havi verbo, mi pensas ke ni ĉiam bezonas la no finaĵo, do mi elektas numero tri. Eble mi malpravas, ni kontrolos poste. Do la kvin petaloj simbolas, nu, ne estas numero unu, ĉar ne estas akuzativo. Do la kvin petaloj simbolas la dometojn kiuin circavas en a corto. Do, est min besonas pensi pri ĉi tiu solvo. Kiuin circavas en a corto.
kiuj ĉirkaŭas bone. Mi ne pensas ke mi pensas ke numero du estas la estas prava. Ni kontrolos poste. Ĉar mi supozas ke akuzativo ne estas bezonita. Mi kredas, ĉar ni simple prescribas ion ajn, sed eble mi malpravas do. Ni daŭrigu do. Gravas en kvin petalo ne nur ni ne bezonas la akuzativon ĉi tie, mi kredas, kaj ni simple prescribas pri io ajn, kaj do la solvo estas du aŭ tri. Gravas en kvin petalo ne nur Esperanto kaj floroj, sed ankaŭ la katoj de Suzanne, kiujn videblas ĉi tie ĉie. Kiuj videblas ĉi tie. Mi pensas ke la solvo estas tri. La akuzativo ne estas bezonita. Ni kontrolos poste. Do, ni daŭrigu. En kvin petalo dum la tuta jaro spertaj instruistoj gvidas. Ni certe komprenas ke ni bezonas akuzativan vorton nun. Au post gvidas, do en kvin petalo dum la tuta jaro spertaj instruistoj gvidas diversajn kursojn por lernantoj diversnivelaj. Nun, ni neniam uzas la akuzativan post por, do la solvo estas tre. Bone. Nun ni daŭrigu. Mi riparas la paĝon iomete. Fo, do. Sed en kvin petala en kvin petalo en oni parolas, lernas kaj studas ne nur Esperanton. Jes, ni bedonas la akuzativon. Jes, oni povus ĝui ankaŭ botanikon. Ni bezonas akuzativon ĉi tie, ĉar ni uzis la ĝui vorto kaj estas akuzativa senso, do la solvo estas du tute certe. Bone, ni daŭrigu. La tri bibliotekoj de kvin petalo havas riĉan kolekton de historiae. Nun, mi credas che mi pensis la giustan solvon iam. Cer certa havas accusativon, yeto la solvo estas uno au tri, cae ni neniam, post de ni neniam aldonas la no finaggio, do la solvo estas uno. Ni daŭrigu. En la manĝo ĉambro oni servas al la kursanoj bongustaj manĝaĵoj. Bongustajn manĝaĵojn. Mi riparas mia. Bone. Mi riparas iom pli. Do en la manĝo ĉambro oni servas al la kursanoj bongustajn manĝaĵojn tagmeze kaj vespere kaj manĝaĵetoj dum la paŭzo. Jes, ni estas tri tra ĉi tiu frazo forgesis aldoni la no litero ĉi tie. Do la solvo estas tri, mi kredas. Ni daŭrigu. La etoso en kvin petalo estas familia, tial se vi ne ĉeestos ion manĝon, jes, akuzativo estas bezonita, mi kredas, nepre vertu la kuiristinon, jes, aŭ ĉiuj aliaj atendos vin.
Aha, no, en ĉi tiu senso, mi credas ke ĉi tiu estas la ĝusta solvo, ĉar signifas ke aliaj atendos vin, ĉar vi ne vi eble avertis la kuiristinon, do mi elektas du. Kaj poste ni kontrolos. Katoj estas parto de la vivo en kvin petalo. Dum vespera krespomanĝo ricevos la sekvan krespon. Jes, akuzativon estas ĉi tie, do la solvo estas unu aŭ du. La najbaro de la paleca, do ni ne permesas aldoni la no post de, do la solvo estas du. Okay. I, solvo I, samtempe ligna trajno veturigas hejmfaritajn konfitaĵojn de unu kunmanĝanto al la alia. Do mi tute credas ke numero unu estas la ĝusta solvo, ĉar ĉi tiu la trajno estas la subjekto, ĉi tiujn vortojn estas la substantiv o estas adjektivo kaj substantivo, do ni bezonas la no finaĵo kaj ni neniam do, kaj ĉi tiu estas la nur elekto, laŭ mi. Oh, bone, ni daŭrigu. Kiam venos tempo adiaŭi, vi certe konstatos, ke foriri el kvin petalo. Mi reparas mian paĝon. Do. Neniam, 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 mi kredas, post el uzas la akuzativon, do la solvo ne estas unu. Do, kiam venos tempo adiaŭi, vi certe konstatas, ke foriri el kvin petalo estas kiel forlasi homon. Jes, vi bezonas la no finaĵon laŭ mi, ĉar estas senso de akuzativo kaj transitivo verbo kie estas objektivo. Do laŭ mi ĉi tiu estas la ĝusta solvo. Antaŭe ni ne vidis multfoje kie vortoj kiu frazoj kiujn havas la kiel vorto kaj estas samtempe, sed mi credas ke tre ĉi tiu estas la ĝusta solvo. Do por konsulti la programo de la venontaj kursoj, do por konsulti la programon de la venontaj kursoj, vizitu la retejon bla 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 bla. Do certe ni bezonas la novfinaĵo. Aŭ eble ne. Eble jes, ni bezonas la novfinaĵo ĉi tie, sed ne ĉi tie. Ĉu vi vidas tion? Estas eraro, ĉar ankaŭ estas eraro, ĉar vi devos ankaŭ aldoni la novfinaĵo ĉi tie, sed estas malbona frazo, do la solvo estas du. Do, nun ni kontrolas. Do, ni kontrolas miajn solvojn. Do, mi movos supren mia dosiero. Do, A1, jes. B2, mi estas en malluma ĉambro. B2, jes, perfekte. C1,
Unu, mi malpravas. Kial? Do, la nomo kvin petalo signifas floron. Kiu havas kvin petalojn? Yes, do, mi bezonas absorbi ĉi tion solvon kaj memori kia ke antaŭe mi diris al vi kiam vi vidas kiu kaj havas vian vi ĉiam aldoni la novfinaĵon al la kiu vorto sed mi malpravas kaj mi lernas ankaŭ lernas do perfekte ĉo la solvo estas tri ĉo tri controllo. Do la kvin petaloj simbolas la dometojn, kiuj ĉirkaŭas enan korton. Do mi bezonas lerni pli pri ĉirkaŭ, la ĉirkaŭi verbo. Ni daŭrigu. Do tri. Yes, mi pravas. Du. Yes, mi pravas. Fo. Du. Yes, mi pravas. Go. Unu. Yes, mi pravas. Kai. Jo. Mi estas en malluma ĉambro. Jo. Tri. Yes, mi pravas. Ho. Mi malpravas. Ho unu. Kiel mi eraris? Eble estas stulta eraro de mi. Mi kontrolas. La etoso en kvinpeto estas familia. Tial, se vi ne ĉeestos iun manĝon, nepre avertu la kuiristinon. Au ciui aliai attendos vin. Ah, yes, yeah. Do mi eraris, kai mi lernas, ne problemo. Ho, du, yes, mi pravas. I, unu, yes, mi justas. Kai jo tri yes mi pravas kai jo du yes mi pravas do mi malpravis unu du tri foje, do ne tro malbona. Mi bezonas lerni pli tute. Ĝis poste.